Salut, mo apel Kunal, fotograf a Lil Moris e gagnan o Hennessy Backstage Award a 2017 kom kategori fotograf e osi tou resaman et mansione o parmi 111 000 fotograf atraver lemond par 35 Awards. E mo travay avek BBC Wildlife osi kom fotograf. E tou resaman, mo'nn fer bann proze, mo'nn fer bann shoot an Inde pou Lakme Fashion Week, pou le opening de Lakme Fashion Week, me malerezman avek le Covid ki nou bizin atann inpe, parski tou inn baskile, tou inn sanze. Mo panse ki tou pou repran tre biento avek bann sitiasion ki nou pe pase, ki inn afekte boukou lemond, avek osi lemond fotografi. Pou mwa, lafotografi, li pa ti vreman enn zafer ki mo ti swazire. Mo ti plito enn inzenier, me avek letan ki mo'nn kone ki mo mama ti pe fer foto, tou mo bann foto ti bebe ti mo mama ti pe fer, e li montre mwa bann kamera, li montre mwa kouma li koumans fer foto. Se kan li ti pe travay a lotel, li ti ena enn so bos ti donn li enn kamera kado. Lerla, peti a peti, li koumans fer bann foto ti bebe, ki avek letan, kan mo'nn kone, mo osi mo'nn koumans avantir mwa ladan, mo'nn koumans lafotografi avek bann zafer bien minim. Mo ti koumans avek enn kamera Canon 40D, ki ti apel enn kamarad, ti apel Misie Gérard, ki ti pe servi, inn ed mwa, inn fer mwa kone se kwa lafotografi. E avek letan, lerla, mwa, mo'nn investi, mo'nn pran enn kamera Canon 70D, ki ti vreman interesan a set epok la. Challenge, mo'nn fer fas boukou bann challenge. Pou koumanse, mo ti aste kamera an 2014. Lafin 2015, mo kamera brile e li met mwa dan enn sitiasion ki vreman mo pa kone ki pou fer. E a se moman la, lerla, mo'nn gagn ed avek enn kamarad ki apel Ashwin de Fast Click, ki'nn ed mwa, inn siport mwa, inn resi fer mwa remont sa problem la, kot mo'nn resi rekoumans mo travay, relans mo travay, ki ti vreman difisil parski sa ti pe afekte biznes konple. Me peti a peti, sa inn large, lerla inn rekorek. Apre, bon, tou, pou mwa, challenge, se sak shoot ki nou al fer, se enn challenge. Nou pa kont li kouma enn problem, me nou kont li kouma enn challenge ki nou fer fas lor terin ou mem dan enn studio kan nou pe shoot, parski sak shoot ena enn perspektiv, ena enn fason, ena enn definision ki nou bizin konn prezant li e osi nou konn definir li atraver imaz e atraver nou kreativite. Kouma dir, nou kreativite, lafotografi, pou mwa, kan mo fer, pe inport, se enn fashion ou enn portre, li pa kont zis mwa, ena enn lekip ki travay deryer sa. Mo ena mwa, le make-up artist, le styliste, model, designer, se sa ki konpakte partou, ki donn nou enn rezilta final. Pou ariv dan lafotografi, mo pa ti vreman expect sa, me touletan, kouma mo mama dir, si mo met latet dan zafer, mo pou kapav fer li. Mo pa pou pran sa osi kouma enn zafer alalezer, parski challenge la, li vreman for deor. E Moris, nou ena boukou bann fotograf talantie. E mo pa pran bann kamarad fotograf Moris kouma bann konpetiter, me plito kouma enn lekip. Parski pou mwa, se pa reprezant mwa dan Moris, me se reprezant Moris o konple, atraver lemond. Met Moris enn pwin osi dan lafotografi, fer zot kone ki nou ena bann bon fotograf dan Moris, nou ena bann bon eleman dan Moris, e nou kapav al delavan plis. Tou resaman, mo'nn koumans enn proze avek bann designer Lenn, an Inde, pou le Lakme Fashion Week, avek l'un des plus grands designers en Delhi, se Dhruv Bandwal, e avek le Lakme Fashion Week, ki tou resaman inn et pibliye dan enn magazinn, enn de pli gran magazinn an Inde. E li vreman interesan. Mem mo'nn al an Afrik di Sid, mo'nn al an Tanzani, se bann plas ki mo'nn vizite. Li vreman difisil ki, etan enn ti Morisien, enn ti fotograf, ki nou bizin ariv sa nivo la, nou bizin travay mari dir. e nou bizin ariv a enn staz kot azordi mo kapav dir ki mo dan marse Lenn, mo pe tackle bann proze ki bann top fotograf inn fer. Se vreman enn fierte, enn plezir pou mwa pou mo fer li. E kreativite amenn nou bann plas kot nou pa atann dan lavi. Lafotografi pa vreman tou bo tou roz. Nou ena bann moman kot nou fer fas bann problem, mo pa pou dir bann problem finansie, parski li plito bann problem ki nou pa expect. Par exanp, nou kapav fini prepar tou pou enn shoot, kot li anile o dernie moman, e li pou blok nou, li pou dekal partou. E sinon osi, nou kapav arive ki nou ena enn shoot, me a moman ki nou pe shoot, nou gagn bann problem de teknik. Pou mwa, mo sours d'inspirasion, se enn fotograf ki abit an Tunizi, se Ferhan Khan. E osi, mo ena kom sours d'inspirasion, mo pou dir plito, mo bann kamarad fotograf morisien ki mo'nn kotwaye, mo'nn zwenn zot, parski se atraver zot ki mo'nn al lor terin, ki mo'nn konn lafotografi, mo'nn aprann kiksoz. La, avek 2020 ki'nn preske termine mem avek le Covid, nou pa'nn resi lanse mem, nou pa'nn resi relans nou osi. Nou ena bann proze kom bann fine art ki mo'nn afilie avek Vogue Italia mintnan. Mo ena bann proze de fine art portrait e osi bann high fashion ki mo pe plan pou mo vini avek, mo bien panse ki pou 2021 mintnan, parski 2020 fini, preske fini mem, ki nou pou esey fer le maximum pou nou amenn enn bann proze an 2020 osi pou bann fan and followers, osi pou bann klian, pou nou kapav montre enn nouvo nivo de kreativite. E a Moris, mwa, seki mo kapav dir, nou ena enn nivo de kreativite vreman for. Bann artis, bann talan, model, make-up artist, ou mem bann fotograf osi. Covid, kouma inn afekte lafotografi a Moris, se plito avek, se pa vreman inn afekte li, me plito ena enn frayer ki dimoun la pou, nou klian pou book nou, apre li pa kone ki pou arive parski se enn kiksoz ki nou pa pe expect, kouma nou kone kouma li kapav pase. Li plito nou gagn bann cancellation, bann booking cancellation, inn anile, inn dir pou ranvwaye pou lane prosenn. Me la nou pe restabiliz nou peti a peti dan lafotografi a Moris. O nivo internasional, mem bann proze internasional pou mwa, ki li an Afrik, ki li an Ind, e pou lemoman tou inn halt, tou inn halte ki nou pa pe kapav travay parski proze la inn vinn difisil. Nou pa pe kapav vwayaze, ena bann frontier ki ankor ferme, mem a Moris, frontier ankor ferme. Nou pou bizin atann pou nou kapav kone kouma nou pou al delavan aster. E mo espere ki tou korek tre biento, ki nou kapav repran a normal.